Tout le monde, c'est le Geek 53 et on se retrouve sur GTA 5 que petite balade avec un avion de chasse. Bon, la vidéo va pas durer longtemps, mais on va voir si JQ là il m'en va parce qu'il a dit que les avions, dans le triangle des Bermudes, ils explosent, les avions. Or, une fois, c'est non, parce que j'ai testé avec un avion normal, un petit avion voltige, et il y a juste l'hélice qui s'est carrément arrêtée. J'ai jamais essayé avec un avion de chasse. Alors, bateau il coule, à pied, ah bah non. Mon avion de chasse s'est arrêté, comme ça, normal, parce qu'on est dans le triangle des Bermudes. Alors, si vous voulez, vous pouvez le spammer, véhicule de mentir. Aussi, le requin, c'est plus fort que tout en fait. Vous avez le code d'invincibilité, il vous tue. La dernière fois, j'ai essayé, il m'a carrément tué. D'un côté, il est beaucoup trop beau. Allez. Allez, 6 mois, 6 minutes, on va voir qui va gagner entre le requin et moi. C'est le requin. Vous voyez, si le code d'invincibilité, il m'a tué. Le code d'invincibilité, il était à 4 minutes 20, et là, il m'a tué direct. Pas direct, mais alors, si dans les commentaires, si vous voulez du Assassin's Creed Black Flag, tapez 1. Si vous voulez du Minecraft, tapez 2. Après, on va faire du 4 heures du monde avec les véhicules des 141. Alors, c'est tout. Si vous voulez des vidéos, des conneries avec des avions de chasse, dans les commentaires, donnez-moi des idées, des vidéos. Alors, si vous voulez, c'est Crackdown 2, Crackdown 1, Projet Horizon, Projet Sport, Call of Duty Modern Warfare 4, Call of Duty Modern Warfare 2 et 3. Et après, j'ai FIFA 14. Alors, abonnez-vous, mettez des commentaires, des likes, ça me ferait plaisir. Allez, tout le monde.